Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni pen Nu Catholic pawlpi in ah Tuucing Hoihpa pawi ni ci-in ah hong ciaptehsak hi. Paska pawi sung a nipi lina pen Tuucing Hoihpa pawi ni in ah i ciamteh a, pawlpi in ah Tuucing Hoihpa pawi i bawl hi. Bang hangin Tuucing Hoihpa pawi bawl i hi hiam cih leh, eite khempeuh in eite a hong cing hong kem kua hiam, i makaipipa kua hiam cih i theih nading le eite in ah tua Tuucing Hoihpa i gamtat hoihnate i etteh theih nadingin ah pawlpi in ah Tuucing Hoihpa pawi a hong bawlsak ahi hi. Tuucing Hoihpa i cih in kua hiam cih leh Topa Jesu mahmah in ah John a lian 10 a neu 11na sungah keimah in Tuucing Hoihpa ka hi hi ci-in ah amah le amah hong kimeihset hi. Bang hangin amah in Tuucing Hoihpa ka hi ci-in ah thu hong gen hiam cih leh, Judah mite in ah tuu thu na tel mahmah hi. Lai Siangtho Thuciam Lui sungah en lehang kuate in tuucing hoihte hiam cih ciangin ah Abraham in zong tuu na cing, Jacob in zong tuu na cing in ah Mosi ahi zongin, David te ahi zongin tuate in ah tuu na cing hi. Tuate in tuu a cin ciangin ah tua sunga om Israel mite in ah tuucingte i vaipuak pen na tel mahmah hi. Bangteng a diakdiakin sem hiam cih leh protectors ci-in ah amaute in ah tuute pen lauhuaina panin ah na dal hi. Gal le sa panin ah na dal hi. Tua khit ciangin ah tuute ading a kisam nek le dawnte na pia den hi. Tua khit ciangin ah tuute tawh a tawntungin ah om khawmin ah tuute pen thei hi. Tua pen tuucing hoihte i gamtatna hi-in ah Judah mite in ah tuu tampi nei, tuute omzia thei ahih manin tuucing hoihpa, tuucingte i gamtatna thei ahih manin ah Topa Jesu in ah tuate tel dingin ah kei in Tuucing Hoihpa ka hi hi ci-in ah amah le amah kimeihset ahi hi. Tuni-in ah ei Zogam ah hong pai hi leh kei in kua ka hi hiam cih hong gen ding hiam, ngaihsun dih ni. Tua in ah cihnopna in ah Topa Jesu in ah mite khempeuh adingin ah hih lauhuaina pan ama tunga a ki-ap mite a tate a dalna, tua khit ciangin ah nek le dawn a kisam kha nuntak nadingte a piakna le eite a hong ompihna thute teltakin i theih ding deih ahih manin keimah in Tuucing Hoihpa ka hi hi ci-in hong kigen ahi hi. Tua ahih manin tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho John a lian 10 a neu 27 pan 30na sungah en lehang Topa Jesu in ah bang ci hiam? Ka tuute in ah ka aw za in kei hong thei a, ken zong amaute ka thei hi. Ka tuute in ah ka nung hong zui hi ci-in ah amah in ah a tuute thu na gen hi. Tua banah bang ci hiam? Kei le vantunga om ka Pa pen pumkhat ka hi hi. Pa in ah kei hong piak tuute khempeuh khat zong ka khahsuah lo hi. Ka khut sung panin ah kuamah in hong sutkhia zo lo ding hi ci-in ah amah in tuucing hoih ahihna thu hangsan takin hong gen hi. Tua ahih manin ah tuucing hoih i cih in bang hiam cih leh amah tawh a kibangin midangte a pattah zote ahi hi. Sia hoih i cihte zong tuate bangmah ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu in ah eite i sia lah hi, i tuucingpa lah hi, i makaipipa lah hi. Eite hong ompih den ahi hi. Tua ahih manin tuucing hoih ahi a kilahnapi in bang hiam? Amah in ah leitungah amah tawh a kibang mi hong teelkhia in nungzuipi 12 hong teel a, tua lak panin a makai dingin ah Peter hong teel hi. Tua khit ciang Peter panin ah a kizom paisuak dingin aana tavuan piakna nei in ah, lei-a na hente vanah ka hen ding a, lei-a na phelte vanah ka phel ding hi. Vana om ka Pa in ah kei tungah aana hong pia khin hi. Tua Pa i hong piak aana khempeuh nang tungah kong pia hi ci-in ah aana tavuan vaipuakte na pia in, ka tuute na cing in, ka tuute na kem in, ka tuute na vak in ci-in ah Peter tungah tavuan pia in ah, tua bangin ah nungzuipi teelkhia zo ahih manin ah amah in ah tuucing hoih ahi hi. Tua ahih manin ah amah i tuucing hoih ahihna in ah bang hiam? Note pen leitung bei dongin ah kong taisan kei ding hi ci hi. Tuni in ah Catholic pawlpi sungah tuucing hoih Topa Jesu in hong pia hi. Note tawh leitung bei dongin ah ka omkhawm ding hi ci hi. Bang tawh hong omkhawm hiam? Siangtho pumpi tawh hong omkhawm hi. Tua ahih manin ah tuucing hoih i cih in ah a tuute adingin ah lampi a lah nadingin ah makaih hi. Tua in i pawlpi in ah tuucing hoih ahihna bang tawh hong lak hiam? Doctrine, dogma ci-in ah thukhunte zuih ding thupiak hong nei a, hih bangin na hih leh man hi, hih bangin na hih leh khial hi ci-in ah hangsan takin ah hilhcianna hong nei hi. Tua in ah tuucing hoih ahihna thu hi. Tua khit ciangin ah tuucingte in ah a tuute a gilkialna panin ah a vak mah bangin i pawlpi in bang tawh hong vak hiam? Pasian kammal tawh hong vak a, sacramentu nam sagihte tawh kha an hong vak hi. A kammal tawh hong vak in ah siangtho pumpi tawh hong vak hi. Ka sa ne a ka si a dawnten tawntung nuntakna ngah ding ci-in ah sacramentute tawh tuisawpna pan kipan a banbanin i suah pan kipan i sih dongin ah Sathau Siangtho nuhna dongah tua bangin ah sacramentu nam sagih tawh hong ompih in ah a tawntungin ah eite tha hong pia hi. Eite tawh a tawntungin om in ah siangtho pumpi sungah hong ompih hi. Tua in ah tuucing hoih ahihna hong lak a, tuni in ah i pawlpi a hong makaih Topa Jesu hun lai-in ah Pope masa amah a teelkhiat in ah Peter hi in ah, tua panin hong kizom suksuk in ah tu-in ah i pawlpi sungah tuucing hoih i nei a, siadaw zong i nei a, siampi zong i nei hi. Tua ahih manin siadawte in ah a ciangkhut a tawidenna bang hang? Tuucing ahihna hang hi. Pawlpi sungah zuih ding thute khauhtakin hong hilh hi. I man kei leh hong khial teh ci-in ah hong hilh hi. Tua khit ciangin ah mawhmaina hong pia hi. Tua ahih manin ah hih banga tuucing hoih i neihna thute phawkin tuni eite khat ciat in ah kei pen tuu hoih ka hi hiam ci-in kingaihsut ding phawk ni. Tuu i cih in bangci bang gamta hiam? A cingte aw za in ah a cingte i cihcih kammalte zui hi. I pawlpi in ah tuucing hoih ahih manin Topa Jesu in tuucing hoih ahihna thu pawlpi tungtawnin ah teltakin i thei a, i zuih ding thute zong tampi i thei khin hi. Tua ahih manin ah eite in ah i kisittel dingin ah tuucing hoihpa pawi i bawlna sungah kei a hong cing ka tuucingpa ka thei hiam? Kei tuu hoih ka hi hiam cih kisittel ni. Salan Lai Siangtho a lian 23 a neu 1na sungah David kumpipa in ah bang ci hiam? Topa in ah keima tuucingpa hi na ci hi. Tuni in ah eite in ah tuu hoih i hi hiam? I tuucingte thu i mang hiam, i mang kei hiam cih ngaihsun in ah hih tuucing hoihpa pawi i bawl kawmkawm in eite in tuu hoih i hih ding phawk ni. Tuu hoih i suah khit ciangin ah i omna ciat ah zong eite tawh a kizom mite Pasian thu tawh i pattahna tawh ei zong tuucing a suak i hi hi. Tuu hoih i hih khit ciangin ah tuucing hoih zong i suah nadingin ah hanciam ni. Tua ahih manin i innkuan sungah zong tuu hoih i hih zawh nang ahi zongin, tua bek tham lo in ah eite mahmah in ah tuu hoih i hih khit ciangin ah eite zong tuucing hoih a suak thei dingte vive hi hi. Tua ahih manin tuni tuucing hoihpa pawi i bawlna sungah eite khat le khat kisittel ni. Tuu hoih ka suak hiam? Kei kuan hong cing hiam? Ka makai kua hiam cih phawkin tuu hoih i suah zawh nang hanciam ni. Tuu hoih i suah khit ciangin ah eite khempeuh in zong eite tawh kizom mite tungah Pasian thu nungtate hilhcianna tawh tuucing hoih i hih zawh nangin zong hanciam ni. I innkuan ading, i naseppih lawm le gual ading, midangte adingin ah zong tuu hoih i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.